Maar ek sê julle nog aan toe julle die water. Ek het vir julle beklei om nog laas jaar hier te is. Die hele jaar. Ek sê julle en julle gaan met die municipal manager gaan vra. Hy gaan julle sê. Nou kom Kijk, luister, ons die nee niet. Hulle soek tyd. 100%. As julle nou ons kan sê, julle 2 weke. Ja, hele maand aan Januarie. Hele gehoor wat is de verantwoordelijkheid as 'n SGB? Is altyd om na onze kinders in die skool in te kyk en onze ouers hierso. Dan het ons 'n verantwoordelijkheid. Luister, ek sê julle nou iets wat julle teen my kan gebruik. Ons het 'n verantwoordelijkheid teenoor onze gemeenskap. Ons het 'n verantwoordelijkheid teenoor onze gemeenskap. Because ons leef in die gemeenskap. Mensen, ons is niet SGB hier because ons wil kom Qatar staan. Ons is SGB hier so because ons wil changes kom sien. Maar luister, ik zeg maar voor jullie, ons heeft een brief gekregen om te zeggen, jullie moeten langer wegwachten. Ons het beklei. Ik heb meneer Mguni zelf gevraagd. En om oor in. Niet 1 keer of 2 keer. Alsjeblieft, ons kan niet aan mensen iets zetten. Alsjeblieft, ons kan niet aan mensen. Nou zeg ik voor jullie, gaan jullie terug staatraad toe. Als zo makkelijk is dat, dan hoeven jullie niet met familie te beklei. Luister jullie, wat maken jullie? Ons als die school. Ons als die school. Ik zeg nou voor jullie, gaan jullie staatraad toe? En dan gaan zij voor die staatraad. Hulle moet meneer Mguni inzet. Van hij heeft brief geschreven. Zelf om, meneer Fosje heeft hem getekend, hij heeft hem geschreven en hij was de manager van Diegel. Dan zelf om, mensen zeggen, hulle vat die verantwoordelijkheid. En jullie hebben gezegd, ons moet uitgaan daar. Zo, hulle gaan niet die verantwoordelijkheid vat. Als jullie die verantwoordelijkheid vat. En dan kom jullie terug en zeggen ons, nee, ons heeft nog 5 maanden nodig, 6 maanden nodig. Luister jullie me wat zeg. Dan gaan ik ons net, dan roep ik een nooit-SGB meeting. Dan zeg ik voor die SGB mensen, luister eens zo. Die is het probleem wat ons nu mee zit. Maar als kan een situation het niet, waar die staatraad voor jullie zegt, zo, en dan komen jullie hier en maken jullie iets anders, en dan zeggen jullie voor ons iets anders. Die staatraad is het probleem. Zo gaan jullie staatraad toe, laat die staatraad iets wat, dan kom jullie. Wat het gebeur? Ons moet kyk na wat kan ons maak. Laat dinge beter gaan hier vanaf. Aan die einde van die dag moet ons net hierso dink. As die ene wat die aangaan, die kinders. Ek worry nie oor wie het 'n issue met wie nie. Nee. Ek het gegaan tot daar bo, ek gaan foto's vat van hy straks. Hy straks onveilig om die kinders Niemand die kan van ons zeggen van die kinders. Niemand die kan van ons zeggen van die kinders. Hoe kan niemand Ons werk aan die hardste voor die kinders. Ons moet dus ook ons Exactly. en ek is bly dat jy gesê het. Ek is bly dat jy gesê het jy het laas jaar die hele jaar geveg vir hulle. Exactly. Maar hoekom jy opgehou veg? Wat is die rede dat jy opgehou veg? Kom maar gou sê wat is die rede? Ons hou alleenlik op veg as ons so iets kan bereik my maat. Dat is met die mensen gevraagd. Wat hebben die mensen gevraagd? Dat is net wat die mensen gevraagd gezegd. Die plek is, die departementen willen dat niet. Die stad die plek is unsafe. Wat moet ik maken? Het jullie al gaan kijken. Oké, ons moeten mensen hier krijgen. Ons het ook gaan kijken. Ons het een studie gedaan over die safety van die plek. Die plek is unsafe. Is unsafe, 100%. Hoe Nou, die kan staat ons er mensen dan accommoderen? Kom ons vind nou uit hierso. Wat maakt ons hier?